Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, ауаажәларратә хеидкыла «Аԥеиԥш 21» Абаза ателеканал аҿы ишәыднагалоит ауаажәларрақәа русура рымч захьӡу апроект. Апроект иалагӡаны араҟа имҩаԥыгахоит аиԥыларақәа, аицәажәарақәа. Апроект еиднакылоит аҵарадырра, агәабзиарахьчара, ақыҭанхамҩа, акультура уҳәа иара убас хра злоу аԥсҭазааратә хырхарҭақәа. Аиҳабы дызмам анцәа димам рҳәоит, аиҳабы дахьыҟам еиҟарауаап рҳәоит. Аиҳабы аҩнаҭаҿы иажәа иазыӡырҩуеит, иқәныҟәоит, иахыԥаӡом. Ҳмилаҭ рҿы еснагь иҟан абжьаҟазара, аинырнаалара. Аимак-аиҿак зауаз зегьы ахырхарҭак арҭон аиҳабацәа. Изусҭцәадаз убрахь иадыргалоз, дара зусҭцәадаз, ишԥамҩаԥысуаз убри акультура иахьа ҳалацәажәаразы арахь иааҳаԥхьеит асасцәа, ари аганахьала аусурақәа мҩаԥызгахьоу, зыжәлар рымаҵ зухьоу. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит. Иахьа дсасны даҳҭоуп аҳәынҭқарратәи ауаажәларратә усқәа имаҷымкәа знапы иҵызххьоу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, Леон иорден занашьоу абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Нестор-иԥа Думаа. Бзиала шәаабеит, Аполлон Нестор-иԥа. Ауаажәларратә усзуҩы, Аԥсны абыргцәа рхеилак алахәыла, аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усқәа имаҷымкәа знапы иҵызххьоу, аԥсҭазааратә ԥышәа бзиа змоу Иури Дорофеи-иԥа Хышба. Бзиала шәаабеит. Ҭырқәтәыла ииз, уа инхоз, уатәи аиҳабацәа рхеилак иалахәыз, аԥсуа ҵасқәа ирықәныҟәо, иахьатәи аамҭазы зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәыз, иахьа уажәраанӡагьы зыԥсадгьыл аҿы ихандеиуа, уажәларратә усзуҩы Наамық Галип-иԥа Арсҭа. Бзиала шәаабеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт анаукатә усзуҩы, аԥсуаа ретнологиеи ретнопсихологиеи анаукатә статиақәа равтор Марина Мкан-иԥҳа Барцыц. Бзиала шәаабеит, Марина Мкан-иԥҳа. Ҳаицәажәарахь ҳаиасуа аԥхьа шәара шәыла ҳалагап. Азҵаара шәара шәахь исымоуп. Абри аҭыԥ ӷәӷәа зааннакылеи аиҳабацәа ринститут ҳаԥсуа культураҿы? Ус иааидкыланы иуҳәозар, ауаҩытәыҩса иҭоурых аҿы раԥхьаӡа излалаго геронтотимиа ҳәа аиҳаб иаҳаҭыр, аҳаҭыр иқәҵара, геронтократиа ҳәа аиҳабы имчра, власть, аиҳабы, убри ала иалагоит ауаҩытәыҩса иҭоурых. Амала нас адунеи шҿиоз, уажә иахьатәи ҳаамҭа аҟынӡа иаазгаз, убри аиҳабы иҭыԥ астатус аҳаракыра мрагыларатәи акультурақәа иаҳа ирымоуп, уажә араб культурақәа роума. Убри аганахьала Кавказтәи ацивилизациа, ҳара Кавказ жәларқәа зегь ҳҿы, ҳара ҳатрадиционалист культура дууп, атрадициақәа пату рықәызҵо, зқьышықәсала иҟоу аҵасқәа, ақьабзқәа хьчаны имырӡкәа иаазгақәаз ҳреиуоуп азыҳәан, абри аинститутгьы ихьчаны иахьанӡагьы аус ауа, иахьанӡагьы ихәарҭаны абраанӡа иааҳгеит иахьагьы. Убри аганахьала ада ԥсыхәа ҳамаӡам, избанзар, даҽа ганкахьалагьы ԥсыхәа зҳамам даҽакгьы ацсҵоит. Уи арабцәа, Китаи, Иапониагьы аҩырақәа рыман, письменность зырҳәо Индиа, аиҳабуаагьы иахьагьы ҳаҭыр иқәырҵоит, уимоу аҳәынҭқарратә структурақәак рҿы иалоуп, абарҭ Совет мудрецов ҳәа иҟоу, иаҳҳәап, Иранагьы. Уи адагьы, ҳара аҩыра змамыз, иахьынӡаҳдыруа иахьатәиала, нас абжеиҳан аҩыра ҳамаӡамызт, абжьаратәи шәышықәсқәа рзы иҳамаӡамызт, 19-тәи азыҳәан акырӡа аҵанакуеит ҳара ҳзин, ари азинтә культуроуп. Ари институт юридический институтуп, азинтә культуроуп азы прецедентное правоуп ҳара иҳамоу. Иҟалахьоу здыруа, иҟалахьоу иҩны иҟамзар, иҟалахьоу здыруа дызусҭадаз? Акрызхыҵуаз, акрызбахьаз, агәынкылара змаз, иҟәышыз, иҟәыӷаз, изаҳауаз, зхамышҭуаз, абас иҟаз ауаа ракәын. Азыҳәан абри ҳатрадициақәа реимадара, ҳазинқәа рыхьчара, ҳзинқәа рықәныҟәара аиҳабы ида иҟалаӡом. Уи адагьы ҳаетикет зегь злашьақәгылоу хшьапык. Аиҳаб ҳаҭыр иқәҵара, аԥсуа культура хшьапык иамоу Кавказ, аиҳабы, асас, идкылара, ачеиџьыка. Абарҭ ахшьапык. Насгьы ахаҵаратә культура, аибашьратә культура, аетикет ӷәӷәа ахьыҟоу, аха зегь раԥхьа есымша дгылоуп аиҳабы, нас даҽакгьы ацсҵоит, сажәа рацәамхаац иҭашәымҵан. Аиҳабы, аиҳабыра хԥаны иҟоуп. Акы аиҳабы қәрала, ҟәышра-дыррагьы усгьы зегьы ицуп. ицзароуп. Аҩбатәи аиҳабы позиционный ҳәа, уажәы маҳәи ԥхәындеи, аиншьеи аиҳәшьаԥеи, уи статусла даҽакала иаҳа аԥыжәара иоуа деиҵбызаргьы. Ахԥатәи иахьа аиҳабыра шәымбои, ҳара аиҳабыраҿы аҭыԥ зауз, аамҭала аиҳабыра зырҭаз ҳныҟәга ҳәа, зны ачиновник ҳәа ҳзышьҭоу. Амала аурыс бызшәа ашҟа ҳаиасын, амчраҿы днеит ҳаизаҳҳәо ҳалагеит. Уи ауп даргьы, саҭамыз, ҳашьцәа ракәзаргьы, мчыла иҟасҵалоит ҳәа далагаргьы ҟалоит. Ани аурыс бызшәа ҳамышьцылеи азыҳәан уа аиҳабы, уигьы хԥаны иҟоуп аиҳабыра, аха ҳа ҳазлацәажәо убри актәи аинститут ауп иахьатәи ҳаилыскааит. Аполлон Нестор-иԥа, иаҳзеиҭашәҳәа Аԥсны абыргцәа рхеилак ажәытә, аҿатә изнысыз амҩа аҭоурых, асовет аамҭа азыҳәангьы иамаз ахархәара, иара иамаз аформақәа, иахьагьы иамоу аформақәа ҳзеиҭашәҳәа. Абыргцәа рхеилак ҳара аԥсуаа ишҳамоу еиԥш, Кавказ иқәынхо ажәларқәа ирымоуп. Аиҳараӡак ашьханхыҵҟа иҟоу. Ари ахеилак даараӡа акрааҵуеит аԥсуаа милаҭ иҳамоижьҭеи. Изусҭцәадаз иалырхуаз абри абыргцәа рхеилак аиҳабыс аимак-аиҿак ахьыҟаз, ус ауаҩы, ауаа ргәы еинзырхара, мамзаргьы ажәлантәқәагьы ргәы еизынхара абарҭ, ишԥашәасҳәари, еилыргаҩыс иҟаз усҟан апрокуратуреи асудқәеи ҟалаанӡа аахыс иаауеит абри аԥсуаа иҳаман. Аус аӡбараҿы абыргцәа ахааны армарахьгьы адгыломызт, арӷьарахьгьы адгыломызт. Изеиԥшыз, агәеизынхара зауз ирзеиԥшыз ақәҵара рзыҟарҵон. Убри ақәҵара ирзыҟарҵоз ала рхы мҩаԥыргар акәын, агәеизынхара зауз, аилыбамкаара зауз. Изусҭцәадаз абри аус аӡбара знапаҿы иҟаз, аԥышәа дуӡӡа змаз ауааԥсыра, ауаажәлар рҿы ҽыԥныҳәа змамыз, уи зегьы ирыцкын, ҽыԥныҳәа змамыз, аҽыԥныҳәа уман ауаа рыбжьара анеира, уи зыҟалаӡомызт. Абас еиԥш иҟаз аусқәа рыӡбон ажәытәӡа. Нас ишааиуаз, сара сызхаану асовет аамҭа ааны, егьи иҟан. Раион цыԥхьаӡа иҟан, арайисполкомқәа ыҟамзи, арайисполкомқәа рҿы абри, ҳа ҳҿы уажәы Очамчыра араион аҿы Владимир Миха-иԥа Қьецба ҳәа даҟан, иԥсаҭа бзиахааит, ихаҭыԥуаҩ, актәи ихаҭыԥуаҩ. Абри дахылаԥшуан абыргцәа рхеилак. Убраҟа иалахәын, ҵара дук рымаӡамкәан, абыргцәа ссирқәа ыҟан абри 70-тәи, 80-тәи ашықәсқәа раан. Аха ахеилак уажәы, абыргцәа рхеилак ҳәа ҳҳәоит, совет старейшин ҳәа урысшәала уҳәозар. Усҟан ус иаҟаӡамызт, конфликтная комиссиа ҳәа иҟан. Абри аконфликт еилыргаҩцәа ҳәа. Аҭыӡшәақәа ахьыҟаз. Аҭыӡшәа еилыргаҩцәа. Аԥсышәала иуҳәозар, аҭыӡшәа еилыргаҩцәа. Абри аҳәынҭқарра аганахьала еиҭах исҳәахуеит, араион анапхгаҩцәа руаӡәык ахылаԥшра азиуан абра. 1980 шықәса раахыс амни ахеилак сыҷкәынан, сара убра саларҵеит. Аманҭ абыргцәа дуӡӡақәа даара ирацәаны ашьабусқәа ахьыбжьаз, аӡәы, ҩыџьа, хҩыкгьы ахьыршьхьаз, аусқәа аилацәажәарақәа ҟалахьан. Абарҭ абыржәтәи ала иаҳҳәозар, азинхьчаратә усбарҭақәа раасҭа еиӷьны иалацәажәон абарҭ абыргцәа. Абра сгәаҿы, схаҿы иаанханы иҟоуп абарҭ рус еилыргашьа. Уажә иахьа са сус аҿы аиҳарак амни убасҟан избаз цәгьала схы иасырхәоит аус еилыргараҿы. Ус ишааиуаз, ҳара ҳхеилакы аибашьра анцоз, Гәдоуҭа ақалақь аҿы аԥхьатәи аҳәынҭқарра ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба абри аус аиҿкаара инапы аҵаиҩит. Аԥхьатәи анапхгаҩыс далырхит убысҟаны Павел Ҳаџьараҭ-иԥа Аӡынба. Уаҟа ауаа хатәра дуӡӡақәа, Аиба Хақьибеи изаарыгӡа ауаа алахәны абри иҟан, еиҳарак изызкыз абри арыцҳара ду ҳмилаҭ зықәшәаз ҳауаажәлар ргәы рхаҿы инаганы, ихаҵгыланы аусура абри иазкын. Ашьҭахь ишааиуаз, Павел Ҳаџьараҭ-иԥа иԥсҭазаара даналҵ, Константин Константин-иԥа Уазган дҟалеит. Уазган аамышьҭахь Аполлон Шьынқәба дыҟан. 2010 шықәса раахыс Аполлон аусура данаҟәыҵ, абра уаҳҭахуп рҳәан, сара Очамчыра абыргцәа рхеилак еиҳабыс саҟан. Абри абыргцәа ҳхеилак аиҳараӡак ҳара иныҟәаҳго аԥсуа культура, аԥсуа намыс, аԥсуара, абри амырӡра, аԥхьаҟа аҿар рылааӡара, абри аурысшәа ирымҳәо народная дипломатиа ҳәа, абри ауаажәларратә дипломатиа, абри рыларҵәара, абри ауп изызку ҳара ҳус. Ҭабуп, Иури Дорофеи-иԥа, шәара аинырынраала аусураҿы, абжьаҟазараҿы аԥсҭазааратә ԥышәа шәымоуп. Исзеиҭашәҳәа алҵшәақәеи ахҭысқәеи шәзықәшәахьоу, ишәыӡбахьоу. Аамҭала 81-и 89 рҿынӡа Бзыԥҭа ақыҭан, ақыҭақәа ҩба Гагра араион, Бзыԥҭа ақыҭеи Лзаа ақыҭеи роуп ақыҭа цқьақәа аԥсуаа еиҳа ихынхо. Убра ԥсаҭа бзиа Енвер Ерасҭ-иԥа Кабба исҭахымызт усура ацара, аха сазикит. Нас иара ус уаннеилак иунарбоит, уажәы ара Аполлон Нестор-иԥа ишиҳәаз еиԥш, абжьыуаа рышҟа абыргцәа иаҳа иӷәӷәаны ирымоуп. Ҳарҭ иаҳа ҳа ҳашҟа имаҷхт. Избанзар, аԥсрагьы иагеит. Аха убра исҳәар исҭаху убри ауп, убри ақыҭаҿы усҟан атәым жәларгьы нхон, аха убарҭ рыжәлаҿгьы аиҳабцәа дара рнапаҿы иааргаратә иҟаз аиҳабцәа сыԥшааит, тәым жәла, ҳара ҳаԥсуаагьы усгьы, усгьы. Нас ацәтәык аныҟало, аинраалара аусқәа, аиаша уҳәозар, аус ӡбрақәа рҿы ирзымӡбоз аҭаҳмадацәа ирҳәаз иара еиҳа иагьаднакылон, иагьарԥхашьон. Убра аамҭала ачарак аҿы ргәы ааибаган ҷкәынцәақәак. Ишакәым изныҟәан, рус ааӡбит. Абни акәым ҟазҵаз ҩышықәса ацәгьеи абзиеи қыҭа даламгыло ҳәа. Ус иҳәит, абри ҩышықәса реиҳа жәашықәса сҭаркыр иаҳа еиӷьын, ҩышықәса қыҭа сахалшәцаз ҳәа, абри лыбжьаганы даара, даара иӷәӷәаны абри анкьа абиуро ҳәа шыҟаз еиԥш, ӡацԥхьаӡа исыман. Жәеизаҩык ирӡбеит, ицеит, уаҳа азҵаара аҭахӡамызт, убри ала даара иӷәӷәаны ирхынҳаиуан. Насгьы иҟаз аҭаҳмадацәагьы хәыҷык грас ирымоз иакәын, ҩынтә-хынтә ихаҵгыланы ианымулак, уаҳа ихаҵгыларгьы рҭахымызт, иҟаларгьы рҭахымызт. Аха са сырцрыҵӡомызт, сыҷкәынан, аха абааԥсы, даҽазнык иаҳԥаҳшәап, иҟало аабап анаҳҳәалак, ианԥаҳшәалак, иеилыҵаауаз, убас-убрагьы даҽа аамҭак рыжәлар рыхьӡ сҳәом, 12 шықәса иқәырҵеит, Аслан атәым дишьын, нас 12 шықәса иҭакыз иҟазшьа хызхоит. Дынҭкны даанӡа амашьынагьы ҿаархәт, егьит, иҭаацәара ихәыҷқәагьы рызҳаит. Данааи иҟазшьа хызхит, егьихьит, нас абџьаркгьы иџьаб иҭан, анахь аӷацәа иман. Ҳанеи, иԥшәма иара инеибаргәаа, хәыҷык иӷәӷәаны еибаргәаазарын, дҩеит, астаршина иҿоуп ихиоу аусгьы. Дышшоит, ари абџьар имоуп, лҳәан, ус акәзар баргьы бҭаскуеит, сҳәеит. Шәыҟоу зегь уи ара зегь ҳаиуацәоуп, сызбаҭоуп, лҳәан. Шәанеиз бзиа зегьы изыбҳәаӡомызт уажәы. Ани аӷацәа имоуп, баша далахәмарра изимаӡам, уи шәанымала, убри данаҩеи, илаԥшь азган, аҭаҳмадацәа ааизганы, сааҭ рымҵакәа, абас инеины ҳрала иԥшәмеи иареи, аԥҳацәгьы ркит, аҷкәынгьы аҩнра далалт, анцәа изиҳәара изхысҳәаауа убриаҟара амч аман, аҭабыргцәа иӡбаз ала. Егьыс закәанла идәықәҳҵар, еиҭа днаган дынҭаркуан абџьар имоуп ҳәа ус акәымкәа, уаагьы иаҳҵәахит, аха иуҵәахуа иҟаӡамызт иара, избанзар ус иахәҭан. Саб иԥсы ҭан, нас ауаа дырдыруан, уҷкәыноуп, ажәлар, ақыҭа ҳҭынхацәа усырбоит, ақыҭақәа усырбоит ҳәа, ҽыла ҳҿыҩаҳхит, раԥхьа ҳаангылт, Баҽа ҳәа иашьҭоуп, урҭ ҳара қыҭан, Леиаа ргәарԥ, хәҩык аишьцәа ргәарԥ еизакны, убри уаҵәырԥсыганы сеизымбацт, аишьцәа ҩыџьа хыҟоуп, аанда ркуеит, нас инеины раҳалагьы аанда еимырхуеит. Убра сара избеижьҭеи иахьа уажәраанӡагьы агәарԥ еизакны иҟоуп, Леи Кәач ҳәа дыҟан, убригьы Барцыцаа дрымаҳәын, саби иареи еимҳәылацәан. Убра уаха ҳаангылт, ҳхәы ҟарҵеит. Ҳхәы аныҟарҵа, иахьеиԥш исгәалашәоит, ацәырӷә ду, нас абас 40-ҩык рыҟара зкуа еизакны ирыман, абра асасцәа анырзааиуа, аишьцәа гәараҭаҿы абна иҽеизганы имеиԥыргон. Абни гәагәшькгьы ршьит, саб дахьтәаз сынҩыватәа, аԥшәма зҿы ҳаҟаз, уажәыҵәҟьа угылароуп иҳәан, иҟалаз сзымдырӡеит, уаб унеины ушԥеиватәо ҳәа. Ари саб иоуп сиватәар иҟалои, ари аԥсуара иатәӡам, аҩны иҟоуҵалак ҟалоит, аха еизаку аскам уиватәар ҟалаӡом, ари деиҳабуп ҳәа ииашаҵәҟьаны иҟан, уажәы еизаку акәым, ускам умырхуан, иуватәар акәым. Убас даҽа ҭынхакгьы маҳәык дҳаман, чарак аҿы ҳаннеи, сызқәтәаз еизакны иҟаз ачараҿы аскамқәа, убригьы аԥсуара мҩаԥазгоз аӡәы иакәын. Изхысҳәаауа, абри еилабжьаган, ауаҩы дааӡуан. Еицәыԥхашьуан. Ҿар инрылоубжьо ирыдыркылозароуп. Убраагьы абас шьоук еинраалан аҩны саннеи, уабаҟаз ҳәа саб дсазҵааит. Абас, абас, ҭаацәарақәак еинсраалт, нас аума ҟауҵа џьумшьааит. Узнеиз уаанӡоуп ус зылҵ ҳәа сеиҳәеит. Абри акраҵанакуеит, узнеиз уаанӡоуп ус зылҵ, аума ҟауҵа џьумшьазааит ҳәа сеиҳәеит. Убригьы ииашан сазхәыцуеит, избанзар, узнеиз аус ануӡбо, иара дара иуҳәатәы харҵозароуп ус анылҵо. Абас ажәытә ирӡбоз ала, даара, даара ибзиан, иахьагьы икаҳажьыр ҟалаӡом, избанзар иҟоу аҿаргьы агәра дыргаратәуп, абарҭ рыхшыҩ рҭыԥаҿ ишыҟоу, дара қәнага изақәнаршәо. Наамық Галип-иԥа, Ҭырқәтәыла абри абыргцәа ринститут аус шауа ҳзеиҭашәҳәа, зегьы аинтерес рызцәырнагоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар имаҷны иаҳдыруеит уа имҩаԥысуа ахҭысқәа, насгьы абри абыргцәа убра, абра Аԥсны иҟаҵаны ишыҟоу еиԥш, Аԥсны абыргцәа рхеилак ҳәа ишҳамоу еиԥш, убра иҟоума убри аҩыза аинститут? Мамзаргьы аиҳабацәеи аиҵбацәеи реибабара ҽакала иаау? Ҭырқәтәыла аиҳабацәа, нас қыҭа-қыҭа аиҳабы дызмам қыҭа ыҟаӡам. Аиҳабацәа дара-дарагьы еибадыруеит, аус зӡбо, абаҟьан Аполлон иҳәан еиԥш, аԥхашьара змоу, ихы аԥхашьара змоу аиҳабы рахь днеиӡом. Аиҳабацәа, нас, ианакәзаалакгьы абас апроблемқәа анаҟалалак, рхы еидкыланы мҩак иқәырҵон. Ҿырԥшыгас исҳәар сҭахуп, 2004 шықәса рзы ачарақәа рҿы, нас, ажәытә са сахаануп, арыжәтә ааӡамҭа са сахаан санхәыҷыз. Нас хәыҷ-хәыҷы иҳалало иалагеит арыжәтә. Аха ишахәҭам инеиуа иалагеит. Нас ахысра усгьы иҳаман. Аԥсуа абџьар имамзар ҟалаӡом. Ахысрақәагьы ирацәахо иалагеит, ижәны рхы рзымдыруа инеиуа иалагеит. 2004 шықәсазы Каиалар ақыҭа ҳәа ақыҭаҿы ачара ҟалеит. Ачараҿы ан ҩыџьа ахшара змаз ан иаалықәшәан дыԥсит, ҩыџьагьы хәит. Мчыбжьык мӡакәа Ҳаҭаи ҳәа иахьаҟоу убра ҳахшьак илықәшәан дыԥсит. Нас аиҳабацәа еизан, абри еиҿкаатәуп рҳәан, ақыҭацәа ахабар рырҭеит. Ақыҭацәа, Дузџье, Адаԥазар, Измит, Ескишьеир, убрахь иаднакылоз, изаҳауаз рызегьы Кавказ ақыҭақәа аԥхьара рырҭеит. Иалахәхеит уа 45 қыҭак аиҳабацәа. Урҭ рызегьы рыԥхьаӡара 144 еиҳан ауаа еизеит Каиалар ақыҭаҿ. Ирызбар рҭахын абри иаҳахҭысыз иҟало, ишԥаҟаҳҵо. Нас аицәажәарақәа мҩаԥыргеит, аиҳабацәа еидтәалан, амҩа убас изырыӡбеит. Ҳара ҳашнеиуа ас ҽеины ҳазнеиуам, амашәырқәа ҟалоит, ҳрыԥхашьоит, гәыхь ҳамоуп, агәахь змоугьы нас ҽакала ҳаиваларгьы ҟалоит, уи аҿы инамгаӡакәа, мҩакала ҳхып рҳәан, иааизхәыцын, убас ирыӡбеит. Ачарақәа рҿы уажәы нахыс ахысра ҟамло, ажәра ҟамло. Убри закәан ишьҭырхит ԥхьаӡа. Уи азакәан, нас, Аус злауеи иара азакәан? Азакәан ишауз уигьы еиҭасҳәар сҭахуп. Азакәан аҿы, нас, аиҳабацәа ракәын рызегьы еилатәаз, ари излаҳаӡбои? Ари аанкылашьас иамои? Аанкылашьас иамоу абас ирыӡбеит, ажәлар ачара ҟазҵо раԥхьа ачара ҟасҵоит ҳәа ааԥхьара риҭоит иқыҭа. Ақыҭа еизигаз аиҳабацәа иреиҳәоит, сара ачара ҟасҵар сҭахуп, арыжәтә ҟамҵаӡакәа, ахысра ҟамлаӡакәа. Ак ҟалар, са исзымчуп, са исхаҭоуп. Ҽакы, ус ачара ҟалоит ҳәа ианаҟалалак, иаҳҳәап, ахысра адына ҟалоит ҳәа, ажәра ҟалоит ҳәа иалагаз, ичарахь, иԥсрахьгьы ҳцом, ибзарахьгьы ҳнеиуам. Ажәлар ааԥхьара ирҭоит, абри иҟаҵатәым ишыҟаиҵаз азыҳәа, аҭамзаара ишьҭеиҵозар ишьҭеиҵоит, ишьҭеимҵозар уаҳа ибзарагьы, ицәгьарагьы, иԥшӡарагьы зынӡак ҳилахәӡом рҳәоит. Убас азакәан ишьҭырхит. Иаҵанакуаз ҽа проектқәагьы ыҟоуп, аха еиҳарак убриоуп ҳаиқәызкыз. Ҳауаажәлар, аҿар, нас, еиҳарак, нас, ихысуаз, изжуаз аҿар ракәын, Анцәа дырзыразхааит, аӡәы-аӡәык иакәымны ихы мҩаԥимгаӡеит. Ақыҭақәа рҿы ишахәҭаз иҟарҵеит, ачарақәа рахь унеиуа, убас азакәанқәагьы ҟарҵеит, ахысра ыҟаӡам, ажәра ыҟаӡам ҳәа адынақәа, панкартқәагьы хыршьуа. Ааԥхьара анаҟарҵо, ачара ааԥхьара ахьыҟарҵогьы уа ианырҵо, ачараҿы ажәрагьы ыҟам, ахысрагьы ыҟам ҳәа ааԥхьара анрырҭо, убас ирырҭо иҟарҵеит. Уи аахижьҭеи Анцәа иџьшьоуп, Ҭырқәтәыла иакәымгьы ҟамлаӡеит, ҳаҿаргьы бзианы имҩаԥыргоит, убас инаҳгоит. Ихышәҳәаауеи ари аҩыза аҭагылазаашьа, ҳа ҳҟны ари аҩыза абас иацныҟәартә иҟамлаӡац, шәышԥахәаԥшуеи, изҳәода? Сара исҳәарц сҭаху убриоуп, уҩыза ара ҳа ҳҿы ахыцрақәа ыҟоуп, аҭаца данаарго, нас аҵеи даниуа. Абри ауаа еинымаалоз, инеидырнаалоз, зыҟны инеиуаз, абри иахьырыӡбоз ачеиџьыка рыздырхион. Уи анахьгьы арахьгьы. Абри аус ирзырыӡбоз иақәшаҳаҭымхозар, арҭ абыргцәа иааиз рнапы дыркӡомызт, крырфаӡомызт. Уи аԥсуараҿы, аԥсуа иламыс аҿы ихьмыӡӷын. Абри иус, абыргцәа рус дахьадымгылаз, ирҳәаз дахьадымгылаз, ичеиџьыкагьы рнапала дыркьысӡом. Уи даара аахыӷәӷәаны иоут ҳәа иԥхьаӡоуп. Аахыӷәӷәа иоут ҳәа абас азырԥхьаӡо. Абни ахысратәы исҳәар исҭаху убриоуп, уи агәырӷьара бзиоуп, абыржәы Иҟалозар абри ҳазегьы ҳамчала, уара аԥаса ауаҩы данеилак, ашәақь ҩ-патронк ҩҭаҵаны иалахысуан. Уажәы автомат, аибашьраан ушьхахә дмырҟьар ҟалап, ҽнак данхысуаз. Иара ҳа иаҳтәӡам уигьы. Зынӡаск, иуҳәозар, иатәым ауп иҟаҳҵо. Гәырӷьаҵәҳәас иара итәоу ашәарацагь ашәақь апатронқәа иҭаҵаны асаби дима, игәырӷьоит, аҭаца агәарԥ дааҭашылама, убри алагьы уи ҳҵасқәа зегьы ирҟәаҳхыр, нас узлаԥсуахои? Ҳарҭ нас аԥсуаа ҳҵасқәа иара еиҿкааны имҩаԥаҳгар, имцхәу ҳәагьы ыҟаӡам. Имцхәу абанҭ иаҳҳәақәо роуп имцхәу. Убарҭ убри азы ҳа ҳазықәԥан ҳазнеир, имбжьоу акгьы ыҟаӡам, зегь бжьоит, аха абри алабжьага зысҳәо, ажәытәуаа иҟарҵоз акьарахә акәын, уажәы акьарахә имамзаргьы, ашәарыцага шәақь змам ҩ дыҟаӡам, уи гәырӷьаҵәҳәасоуп, аԥсуа итәуп иара. Марина, бара бгәы ишԥаанаго? Абри ҳа ҳахь, абри аҩыза аҿырԥшы ыҟоуп, нас ҳа ҳҟынгьы амашәырқәа ҟалахьеит. Аҿырԥштәы шԥаҟам, знык, уи нас ара сеиҳабацәа ирҳәеит, иалахәыз, иназыгӡоз, Аполлон ҳаҭыр зқәу ишиҳәаз еиԥш, аус анрымырхәа, аус аныҟалалак, иаҳҳәап, арҭ азин ауаҩы драмхашьеит, ак ҟалеит, ашьаура ус иалагон. Аха убри шәаангыл ҳәа аҳ иоума абарҭ, ажәытә аҭоурых аҿы ус акәын ишыҟаз, абарҭ аиҳабацәа ауаа рзынарышьҭуан, шәҽааншәкыл, шәус ҳашәҭ ҳәа. Знык уус анруҭа, аӡбара, арҭ аус зӡбо ажәлар, ажәлар рыхьӡалоуп ишырҳәо. Уажәы ирымҳәои, Соединённые Штаты против, ажәлар, аҳәынҭқарра ахьӡалоуп ишырҳәо азыҳәан, знык уус анруҭа, дара ирҳәаз уацныҟәароуп, избанзар, дара ирыӡбаз ажәлар рыхьӡалоуп, ажәлар абас ақәырҵеит ауп иахьӡу. Сара абни сареи ҳҩызцәа ҳаизан ҳәа акәӡам. Ажәлар рыхьӡала абас ақәырҵеит, ажәлар ирыларцаз ажәлар рышәи ажәлар рыҟны астракизм ахьӡуп, знык уи еицәоу ыҟаӡам, ишышәҳәахьоу аҿырԥштәқәа, знык ианрыларцагьы уи аҭаацәа рзы, ажәлар рзы, аишьаразы, абиԥаразыгьы. Убри азыҳәан иара уазхәыцыр, мировые судьи ҳәа иахьагьы уажәы Урыстәылагьы иалагеит, дарагьы иргәалашәеит, егьит адунеи аҿы. Економиала, аԥарала ухәыцыр, иуҳәар ҟалоит, аԥара, ахарџь амаӡам ари аус. Иаҳагьы, уажә иахьагьы шәахәаԥшыр ижәбоит, абра ишышәҳәаз еиԥш, аҿырԥштәқәа шаажәгаз еиԥш, ишиҳәаз еиԥш, ас аҭаацәаратә аимак есымша изыӡбода? Шамахамзар асуд ашҟа инарго маҷуп аусқәа, аҭаацәара аимак, семейное право анаҳҳәо иахьатәи. Убри азыҳәан ари аинститут иԥсхьоу, иааӡахьоу ауп ҳахәамԥшып. Акызаҵәык анагӡараҿы абри абиԥарақәа реимадара, правосознание заҳҳәо, ҳкультура, ҳхәыцшьа, ҳзинтә хәыцшьа, аҿареи ҳареи ҳаиԥшума, абжьаратәи аиҳабацәеи, атрадициақәа раҳҭама? Ҳзин бзиақәа. Шәазхәыци, аҳәынҭқарра ҳамаӡамызт, ажәлар злаҳалшозеи? Абри аинститут ыҟан азоуп. Аҳәынҭқарра ҳамаӡам, полициа ҳамаӡамызт, акгьы анҳамамызгьы ыҟамзи, ҳәынҭқаррамызт. Уацымныҟәар ужәлар еихыбгалон. Ада ԥсыхәа ыҟаӡамызт уацымныҟәар. Марина, нас даҽа зҵаарак сымоуп бара бахь, абри жәлар разҟы зыӡбоз аиҳабы, абжьаҟазарақәа ҟазҵоз, нас иззыӡырҩуаз, убри ҟазшьас имазар акәыз даналырхуаз? Ҷыдарақәас изхәаԥшуаз. Иҳәеит, саԥхьа ибзианы, аиҳабы ибзиаӡаны иҳәеит, уи иацҵоит ҳәа акәым, аха нас иаҳҳәозар, аԥхьа иаҳҳәеит ақәра, аха ақәрагьы акоуп, ҩбоуп, ишышәҳәаз еиԥш, ус ашәықәра ыҟаӡамызт. Ажәытәуаа, ашәҟәыҩҩцәа, нас аныҟәацәагьы аԥсуаа рзы ирҳәон, ашлара ихахәы иаалало, дыҷкәынцәамкәа. Алабашьа здыркыҵәҟьоз 50, 40 днахысзар бзиагәышьан. Алабашьа здыркуаз 50, 60 инаркны алабашьа идыркуан, уи дажәаҳәаҩын, аусӡбара дыргар ҟалон. Уимоу 80 зхыҵуаз ихшыҩ иаҳагьы иҵарны, иаҳагьы игәынкы, зегьы рыла ус иҟоугьы аиҳабацәагьы ыҟами. Убри амала знык даналырхлак, уи иԥсы ахьынӡаҭоу далхын, џьара икәым, џьара акы дақәымшәар. Ус акәзар, ақәрагьы акуп, ҩбоуп, ақәра амацарагьы зхаӡом, ақәра адырра ацызароуп, усҟан ишаҳҳәаз еиԥш, аԥышәа ацызароуп, апрецедентқәа рацәаны ирдыруазароуп. Зны-зынла иџьасшьон, саргьы Ҭырқәтәыла сазҵаауан, азҵаарақәа сразҵаауан, иҟалахьаз, ишԥарыӡбоз ҳәа аусқәа. Абри дунеихаан иҟамлац ҳәа ҳгәы иаанаго, умак ҿаасҭарак ҳаӷоу ҳааигәа иааумган акы аныҟалалак, аҭаҳмадацәа анааи зегьы инеилатәалак ус иалагон, дад, иҟамлац егьыҟаӡам. Оҳ, аригьы ҟалахьазаап, аха ҳалацәажәаӡомызт, ауаҩы дауршьцылаӡом уи аҩыза аҟалара шыҟало. азыҳәан абанҭ иҟалахьоу ирацәаӡаны издыруаз ауаа. Аҩбатәи ари шышәҳәаз еиԥш арепутациа, авторитет ду змоу, ус ӡбаны ус ӡбара уца ҳәа уара утәы мӡбаӡакәа, мамзаргьы даҽакгьы ыҟоуп, иахьа иаҳгәалашәаӡом, аха иаҳҳәап, ауаҩы дзамхашьхьоу, уигьы иқәнаганы, шьоураны, хьымӡӷ ирганы, егьин усгьы зыхьхьоу ыҟам, нас ауаҩы дуамхашьеит. Иара ихаразаргьы ҟалоит. Ус аусӡбараҿы иауазар даргаӡом, уи ишәдыруеит, уимоу, ашәарыцара иргаӡом ауаҩы дызларшьхьоу абџьар. Азыҳәан ари аус аҟны ус иҟоу, ус дақәшәахьазар, егьа дҟәышзар, дыбзиазар, уи хымԥада нас џьара усқәак шԥеимӡбоз, ишԥеизымҵаауаз, аха абри иаларҵоз, иԥсы ахьынӡаҭоу ажәлар ус зыӡбо, уи дыҟамкәа ус ҳаӡбаӡом ҳаззырҳәоз ауаҩы дзеиԥшраз. Ааи, нас убри ауаҩ ииҳәо идыруа, ацәажәашьа, уи ораторатә искусство атәы сҳәаӡом, адипломатиа ду, аханшьалара ду змоу, иахьа ажәа ҳхашҭит, аханшьалара, емпатиа ахьӡуп, амни ауаҩы изнеишьа здыруа, иацәажәашьа иԥсихологиа еилкааны, иара идикыларатәы, иара инааларатәы иацәажәашьа здыруа, напаҿы дааигар акәын, ажәала дҿеиҳәар акәын. Ажәала ҿуҳәаразы уи азыҳәан уара ухаҭагьы ачҳара умазар акәын, иугәаԥхақәо мацара уаҳаӡом. Нас абанҭ рызнеишьа, ани еиҳа гәала змоу, рызегьы рзыӡырҩуан. Рызегьы ирҳәаз, абасоума ишуҳәаз, ҳаиҭарҳәон, иашамкәа еилыскаазар ҟалоит ҳәа. Ус афырҳәа дыҵҟьон, иҷкәыну дыццакуа дыҵҟьоит, егьиуеит, ачҳара, ани аиҳабы уи дхатәроуп, уи дҭынчуп, уи акыр дазхәыцуеит. Нас кырӡа аҵанакуеит ауаҩы арепутациаҿы, аиаша дадгылома? Нас дзеиҳабуи, амни аиҳабы баша еиҳабыра ҳамҳәаӡеит, уажә сажәа рацәахазаргьы, амни ақәра змоу убри, аинрааларадагьы уи иаҳҳәап, анцәеи ажәлари ныҳәаҩын, агәаҵәа зкыз иакәын. Анцәеи ауааи рыбжьара дыцҳаражәҳәаҩын, медиаторын. Изшьапык анарцә иҟан, аҵаҳәарҭа анарцәоуп ишыҟоу, аԥсуаа рфилософиала аҵаҳәарҭа анарцәоуп иахьыҟоу. Изшьапык уахь иҭеигалахьеит, аиаша ахьыҟоу дазааигәоуп. Уи знык ани иадицәалашо знызаҵәык ирбар иуа иҭахума, џьара иҳамдыруеи, нас, асовет система аангьы ада ԥсыхәа рымаӡам асовет старейшинада. Аха дара иаҳа ирзааигәаз далырхуагьы ус иҟами. Изхысҳәаау, знык иара итәы идицәаланы егьин абас акы анырба, уи ауаҩ уаҳа аусӡбара ашҟа днаргаӡомызт, уи ус иҟан. Нас абри зегьы реиҳа еиҳау уи хымԥада аораторра, уажә ибзиаӡаны Иура Аргәын, иԥсаҭа бзиа, ҳаетнограф ду, уа рыжәлақәа ааигоит, бӷьыцк аазны абжьыуаа рҿы, абзыԥқәа рҿы, жәлала, абарҭ, абарҭ, абарҭ ҳәа шәабацәа, шәабдуцәагьы рыӡбахә зегьы ануп. Ажәа зҿоу, уи аҳа дшықәу аҵәа дықәлаӡом, уи логика ыҟоуп, уи аргумент ыҟоуп. Ҩажәа ҩынтә иҳәар, ажәа ҩынтә иуҳәар афҩы гоит ҳәа. Иара зык саҭамзаап. Дышьҭрақәлан, нас ироуцәаны иҳәаргьы, уи зегьы, егьа икьаҿны иҳәаргьы, ажәа шәасыршьит, ҳаҭамзаар иҳәоит, икьаҿны иузҳәар, икьаҿны узахымԥо, узаҵамсуа, иузԥымҟо ажәа ԥҟаны абас изҳәар. Аиеи, уи аоратортә ацәажәара, уи акыр, нас абри адипломатиа дуӡӡа ҳанаҳҳәо, уажә ҳжурналистцәагьы нас шәыпату схы иқәуп, шәа шәзакәӡам изысҳәо, аха абри ажәа еилкаауп, ауаҩы дцәажәоит аҵыхәанӡа иҿаԥалар ҟалаӡомызт. Сара 2001 азоуп ианызба Аԥсны, ҳаизарқәа аполитика аимакра аԥхьа ҳаналагаз, абарҭ акреслақәа ҳанрышьҭала аду итәы. Ауаҩы дышцәажәо дхьыржәо, иажәа идмырҳәо, агьиуа ус, егьа дааныркылаӡомызт. Уи иҿаԥалар ҟалаӡомызт, уи уаҩшьра усын, уи шәаргьы аҭоурыхқәа жәдыруеит, ус уиашам ҳәа аҿырҭуа азал аҟынтә дхьыржәо агьиуа. Изхысҳәаау абри аораторцәа дуқәа еилкаауп, уи зегь зхысҳәааз абни ажәа, ауаҩы дышцәажәо шнеиуа, уажәы ажурналист ус рҳәон, еилкаауп, изхоуп ушьҭа уаангыл, уи зегь еилаҳкаауа ҳҟәаҵ ушьҭа. Еилкаауп. Ус уҳәо шԥоуҳәо? Уимоу ари ицәажәо шәара сеиҳа шәара апрактикаҿы иҟашәҵоит, уаԥхьа ицәажәаз, ииҳәаз, абри абас иҳәан, ибзиан иҳәан ҳәа, ибзиан шизыӡырҩуаз, ииҳәаз ахәшьадра шоуҭаз. Агьиз, нас аҵыхәан абри акаҿы иааибаганы зегь ахшыҩ еилаҵара акәын. Убри ажәакала иаахсыркәшоит, ахшыҩ еилаҵашьа здыруаз ахшыҩ еилаҵаны, нас ауп аиашаҿы уаннанаго. Дызлардыруаз убри, нас, иааигәаны днымхозар ауан, ақыҭа дахьынхоз ихаразар ауан, убри иӡбахә злараҳауаз. Сара сан Џьапуаԥҳан. Сабду Џьапу Џьагәа ҳәа даҟан. Лакоба изааигәаз ауаҩԥсын. Ажәытәан Лыхни Мықәи амзи аизарақәа ахьымҩаԥыргоз, Мықә данаа аизара ҟаиҵарц, Лакоба Нестор лыԥсаҭа бзиа ҩыџьа дырцәажәеит убраҟа, хаҵаки ԥҳәыски. Ахаҵа идырцәажәоз абри сара сабду иакәын, Џьапу Џьагә. 75 шықәса ихыҵуан убасҟан. Ажәлар ирацәаӡаны зықьҩыла иаҟан, зегьы дырбац азыҳәа, Иоура егьи дыбзиан, аха астол дықәыргылан, зегьы дырбартә еиԥш дырцәажәеит. Мина ҳәа Манџьиаԥҳа Тамшьтәык аҳәса рганахьала идырцәажәеит. Изхысҳәааз, ани, сабду ҩынтә ажәа иҳәоз, знык ииҳәоз еиҭа дышьҭрақәлан иҳәаӡомызт. Абри Владислав Ԥсаҭа Шкәакәа ишәҟәаҿгьы Џьапу Џьагәагьы ҳәа иануп. Аҳ ихаан Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо арегионқәа зегьы рҟынтәи ауаа ахатәрақәа ааганы, џьара проблемак ҟалар, иӡбон, дырзыӡырҩуан, нас убырҭ ирыӡбоз ала иқәыргон. Нас асовет аамҭа азыҳәангьы абыргцәа рхеилак ахархәара аман. Иахьа ҳәынҭқарра ҳамоуп, аус ауеит абыргцәа рхеилакқәа, аиҿкаарақәа, иҳамоузеи иахьа алҵшәақәа, ахархәарагьы абанӡамоу абыргцәа рхеилак? Аҳәынҭқарра аҿы аустав ҩын, амҳәыр ҳамоуп, аштамп ҳамоуп ҳарҭ, ахарџьқәа, егьиқәа, улафахәы аҳәынҭқарра иабыҳәо иҟаиҵеит. Убасҟаны аминистрцәа рсовет ахантәаҩы, ихаҭыԥуаҩ Лакербаиа Лиониа даҟан, Лиониа инапы нҵаны Лакербаиа иахьагьы уи ашәҟәы абра ҳстол иқәуп. Араион аҿгьы Аԥсны абыргцәа рхеилак еиҳабгьы рызынтәыкы аулафахәы роуеит аҳәынҭқарра аганахьала. Хышықәса рахь знык аизара ду ҟаҳҵоит, Аԥсны абыргцәа рхеилак далаҳхуеит. Уи рыбжьара еиҳаӡоу асовет ҳәа иҟоуп, Высший совет, уи араион цыԥхьаӡа иҳамоу инапхгацәа, абарҭ аларҟәны абни хышықәсанӡа азҵаарақәа ицәырҵуа зегьы абри ҳара иҳаӡбо. Убас иоуп ҳара ҳаустав. Ари аԥхьа инаԥырҵыз аахыс иаԥу зҵаароуп иара. Иара убри аамҭа иалагӡаны, нас, алҵшәақәа иҟоума, ус аҿырԥштәқәа, нас, уажәтәи ажәытәтәиқәа ҳҳәеит, аха абри аамҭа, абыржә, иахьатәи аамҭа иаҳҳәап, алҵшәақәа ҳамоума? Шаҟа ҳаӡбахьоузеи, шаҟагьы ауаҩшьрақәа иҟалаз ихырҟьаны, еиҭадырҩегьых ашьакаҭәара шаҟаҩы ахҳарԥахьада? Тҟәарчал, Очамчыра, Аҟәа, Гәдоуҭа, Гагра, иахьабалак. Уажәы хьыӡҳәала исҳәарц сҭахым, даара ирацәаӡаны аусқәа ҳаӡбахьеит аибашьра ашьҭахь аахыстәи. Уаанӡагьы шаҟа ыҟаз уи анцәа идыруеит. Абырг аусӡбарахь инеиуа, изакәызаалак шәишәырак имамзароуп. Насгьы аҳәынҭқарра аус аҿгьы, иара аԥсуа ламыс аҿгьы аилкаара дуӡӡа имазароуп. Ԥеиԥш амоума абыргцәа рхеилак, Намык Галип-иԥа, шәара нас абра Аԥсны шәынхоит шьҭа, нас 10 шықәса еиҳаны ижәбоит шәаргьы имҩаԥысуа ахҭысқәа ара. Уахь Ҭырқәтәылагьы Аԥсныгьы ианеидышәкылалак шәанахәаԥшуа, абра имҩаԥысуа абыргцәа аҿари, нас абыргцәа ирыӡбогьы шәахьахәаԥшуа, ԥеиԥш аман ижәбома? Ишԥажәбо? Ишакәзаалакгьы, нас, еиҳабацәа ирыӡбо ԥеиԥш амамкәа ҟалаӡом, иахьакәзаалакгьы. Аха сара убас сзыԥшуеит, ҳҿар, ҳаиҳабацәеи лассы-лассы еиқәшәаны, абри абзиарақәа дзырбаша, ишдаҳарбаша аизарақәа имҩаԥаҳгаӡом. Иаҳҳәап, аҳәынҭқарра иҿы иҟоу аусқәа ауп, ажәлар рҿы иҟоу аусқәа ауп, иаҳгәамԥхақәо ауп. Убырҭ рзы лассы-лассы ҳауаажәлар ирылаҳәатәуп ҳәа сазхәыцуеит. Избан? Ҳаҿар ираҳаӡом хәыҷык. Иара итәы акәымзар, уаҳа акы дазымхәыцуа аныҟәашьа рымоуп. Раԥсуара рхашҭуа ҳәа избоит. Уи иргәаларшәартә, аԥсуа иқьабз, иҵас ишыҟаҵо, еиҳабы иҿы дышԥаныҟәо, еиҵбы иҿы дышԥаныҟәо, иҟаиҵара, убри лассы-лассы еиҭаҳәатәуп ҳәа сазхәыцуеит. Избанзар, ҳара иҳамҳәар, ҳаиҳабацәа ирымҳәар, аҿар иабарҵо? Азакәанқәа рыла ҳхы мҩаԥаҳгоит ҳәа ҳалагар, ҳаԥсуара агьынхоит ҳәа саҟаӡам. Са убас сазхәыцуеит. Иҟалозар, аиҳабацәа абас аизарақәа мҩаԥганы иҟаҵатәуп. Ҳара Ҭырқәтәылагьы нас абри изхысҳәааз, амԥыхьанӡа злацәажәоз ахьӡала, ҩышықәса рыла, хышықәса рыла аизара ҟаҵаны, ишымҩаԥысуа еибыҳәаны, ибзианы имҩаԥысзар, аҿар иҭабуп ҳәа раҳәаны, ирхааны, ирыԥшӡаны, рыгәшәы ҟаҵаны, убас инаҳагӡоит. Абрагьы убас иҟазар ҳәа сазхәыцуеит, иҟалар ҳәа сазхәыцуеит, аҿар еизгатәуп, аҿар ирылаҳәатәуп абзиара шыҟоу, абзиара аԥсуараҿы рызегьы ишалоу, ахы ҭкааны иҭаҳәатәуп, ираҳәатәуп. Иури Дорофеи-иԥа, шәара иацышәҵозар? Аҿар ҳҳәеит, аха аҿар зааӡо аҭаацәа роуп. Иааӡам абацәа, анацәеи, абра ахеилак иҳамоу, ҳрызҵаароуп, шәыҷкәынцәа абас зыҟарҵо ҳәа. Убри ала ишьақәҳмыргылар, ани аҿар дааганы ҳара даҳбжьоит ҳәа ҳалагар, иакәым ирҳауеит, иакәым ашҟа ҳаианагоит. Шьоук еинҳаралоит ҳаннеилак, аҿар рымшала ҳаибаргәан ҳцоит. Ҳазцо уи ауп, иаҳзыӡырҩӡом. Убри ҳзымӡыр, иара дызхылҵыз ҳааиԥхьаны, баба, абарҭ уҷкәынцәа, уҷкәын ихымҩаԥгашьа ҳгәаԥхом, излауала даанкыл. Ааӡаҩ ихаҭа дааӡамзар, иааӡо дааӡахом. Иҟоуп аҳәынҭқаррақәа, нас аҿырԥшқәа, абри аиҳабацәа, абыргцәа ирыдыркылаз, иаҳҳәап, Кыргызстан, убри аҩыза аҿырԥшы ыҟоуп, аиҳабацәа ирыдыркылаз, убри закәанла амч аиуртә еиԥш иҟарҵоит, ишьҭырхуеит. Убри аҩыза аҿырԥшы ҳара ҳҟны иҟазар, шәышԥахәаԥшуеи, аус даҽа мҩак иқәнагаргьы ауеит, иаҳа аҿар хәыҷык иазхәыцыр ауеит, сыздырам, ацәгьа зуа иаҳа акы дацәшәар ауеит, ахьырхәраҟны иаҳа амч аиур, шәгәы ишԥаанаго? 2016 шықәса рзы ҳәа Маикоп аизара дуӡӡа ыҟан. Кавказ абыргцәа рхеилак аизара. Убраҟа Адыгатәылатәи абыргцәа рхеилак иареи сареи ибзианы ҳаибадыруан, Константин Константин-иԥа Озган дыԥсын, ара ҿыц даҟаӡамызт, ҩыџьа уман, абыргцәа уман уааи рҳәан, убра ҳцеит, ҳалахәын. Қырҭтәылеи Ермантәылеи рыда егьырҭ ашьханхытәи ареспубликақәа рҟынтәи рызынтәыкгьы абыргцәа рхеилакцәа алахәын. Проханов ҳәа аурыс шәҟәыҩҩы ду абри далахәын, Изберский клуб деиҳабуп иара, Москвантәи, Петербургнтәи апрофессорцәа, аиуристцәа алахәны иаҟан. Республика цыԥхьаӡа анапхгаҩцәа иҟаз ажәа ҳарҭан ҳдырцәажәон. Чечентәылантәи иҟаз аҭҵаарауаҩ дузаап иара, абыржәы Кадыров иашьеиҳаб иакәын иҟаз. Абри абыржәы Маринеи сареи ҳшеидтәало еиԥш, аидтәалара ҳақәшәеит Проханови сареи. Абри дгыланы данцәажәа ус иҳәеит: ҳарҭ, иҳәеит, Кавказаа абыргцәа ирҳәо ҳа ҳзы изакәанзароуп, иҳәеит. Сара сашьеиҵбы, иҳәеит, дпрезидентуп, иҳәеит. Амилаҭ зҵаара иаҵанакуа зегьы-зегьы аниӡбо, абыргцәа рхеилак алахәымкәан зҵаарак имыӡбаӡац, иҳәеит, иӡбарангьы дыҟаӡам, иҳәеит. Иԥырханов ус иҳәеит. Ҳара аурыс милаҭ дуӡӡа, иҳәеит, иҟоу, иҳәеит, шәара Кавказаа абри аинститут старейшин ишәымоу, иҳәеит, шәара шәуаалыԥшаахқәоуп, иҳәеит. Ари аҩыза ҳара Урыстәыла иҳамаӡам, иҳәеит. Урыстәыла дуӡӡа, иҳәеит, шәара ишәымоу аинститут, абыргцәа ринститут ҳамаӡам, иҳәеит. Ҳара ҳхеидкыла абри Изберский клуб ҳәа иҟоу, иҳәеит, абарҭ шәара ҳашәҿыԥшны еиҿаҳкаауеит ҳәа сеиҳәеит. Сара сҿы иаахьеит уажәы Евроазиатский коренных народов старейшин. Ара аҵарауаа дуӡӡақәа аизара ҟаҳҵаран иаҟан, аха уажәтәи аиҳабыра иахыргеит. Апрезидент иҿы исыман саҟан арҭ адыгьынтәи иааз абри аиҿкааҩцәа изхысҳәааз, аха аԥхьаҟа иҟаҳҵоит уи аҩыза аизара адунеихаан Аԥсны иҟамлаӡац, абарҭ зегьы алырхуан, Китай аахыс, Индиа аахыс ауаа аауеит. Абри аиҳабыра ахаҵгыланы иҟалар даара иус бзиоуп. Ара са ишеилыскааз ала, даара ауаа дуқәа, ҵарауаа алахәны иҟалоит абраҟа. Абри аизара абраҟа имҩаԥысыр, даара крызҵазкуа усны иҟалоит, дара абарҭ республикақәа рҟынтәи абарҭ ажәларқәа зегьы рхаҭарнакцәа аауеит, Аԥсны иааины ирбар, иҳалаԥшыр, ҳҭоурых еилыркаарыр, ари амилаҭ зҵаара дуӡӡоуп. Зегьы иреиҳаз функциас ирымазеи абарҭ аиҳабацәа? Аинраалара, аидкылара, акы ззеилоу акы еимаркуеит. Уи џьмазар ҟалоит, аандазар ҟалоит, ԥҳәыс ҵыхәа акәзар, адгьыл аҵыхәа усгьы, аполитиказар ҟалоит, аӡәы анахь иҳәеит, абрахь иашоуп, ҳцар аҽаӡәы. Арҭ функциас ирымаз ажәлар рхшыҩ еилаҵаны, акы аҟны иааибаганы, еилибамкааз, еиҿагылаз. Иахьа ишәдыруеит, аполитикаҿгьы ар еибашьуаз аветеранцәа ҳаиҟәшаны ҳауп, егьырҭ еиҟәшоуп, атеатрқәа еиҟәшоуп, анаукақәа зегьы еиҟәшоуп, аха абарҭ рызегьы абри площадка ҳамҳәои, еидкыланы, уаргьы анс уҳәеит, уаргьы ас уҳәеит, абас акы аҟны иаҳзеиԥшу арбан иқәҵаны аус еилыргара ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳара ҳаҩныҵҟа ҳус ҽеиӡам. Уажә убри аполитика усқәагьы ҳазҿу, убрагьы ҳара хшыҩ еилаҵара ҳагхеит. Ҳара ҳҵасқәа абра Намык ҳаҭыр зқәу ибзианы иҳәеит, уажә Ҭырқәтәыла аҳәынҭқаррагьы рымамызт, аха аиҳабы иӡбеи абри ҳазлацәажәо аетикетума, ахымҩаԥгашьа, аиҳабы изыӡырҩра, ахшыҩ аизыӡырҩршьа, аицныҟәашьа, уа иаҳа ихьчаны ирымоуп. Ҳара уажә зынӡа авторитет ҳамаӡамкәа саҭамыз, ус рҳәон, иҟарауаа ҳанырҳәалак, аԥсуаа рҿы иҟаӡамызт равноправие ҳәа, зегьы еиԥшны ииӡом, анацәкьарақәа шеиԥшым еиԥш рҳәон. Иҟарауаа ҳаззырҳәаз, ҭаӷьӡа зҳәо, еиқәымшәо, еиццәажәо, ани аораторра ҳәа ҳанцәажәоз, иацәажәара улшозароуп, аха аӡырҩрагьы улшозароуп. Амни ииҳәаз зегьы узымӡырҩуазар, шаҟа уцәажәо, аиҳа ҩынтә, хынтә, жәантә еиҳаны уӡырҩроуп изхысҳәаауа, аизыӡырҩра, аизхәыцра ҳамамкәа, убыс акалашәақәа иахьа хәыҷык ҳаилахәаны ҳаҟоуп. Абри еиԥш иҟоу аинститут ауп изылшо, дад, шәаангыл, избан акәзар, функциа хадас ирымаз аинраалара, избан акәзар, ани абахҭа иҭаркыз аӡбахә шәҳәазгьы, уи дгьежьны даар, уи ашьауӷоуп ҳәа ирыԥхьаӡаӡомызт, зикоуп, ма ишьра иашьҭалон, мамзаргьы амни ишышәҳәаз еиԥш ачеиџьыка иҩырымшакәа, уа магиа ыҟан, ачеиџьыка магиа. Убри иҩшаны убырҭ еинраалан, ушьҭа дунеихаан ак шышәымҳәо ҳәа, ари нахыс ишышәхашҭуа, ари ишырҳәо, ижәбама, аиҳабацәа тәаны, ижәбеит ибзианы, аӡәгьы жәлак рымҳәаӡеит, аҿырԥштәқәа анааргоз. Идмырҿыцразы, амни ажәытә ацәгьара иухауршҭроуп, уи иаҳхашҭхьеит. Ари нахыс, избанзар, ҳара мчыс иҳамаз, есымша исҳәоит, сажәа рацәахазаргьы, ҳажәлар хәҷын, ҳахәҷын, аха ажәларра ҳалшон. Аԥсуаа ҳаԥсҭазаараҿы иара амни абыргцәа рхеилак ахьынтә иаауа аԥсуа ҵасқәа рҟынтә иоуп. Амынҭ аҵасқәа реиқәырхара азыҳәа абырг ида ԥсыхәа амаӡам. Абырг ида ԥсыхәа амаӡам. Абырг аԥсҭазааратә процесс ицо, абри дахысны ибахьеит, идыруеит. Агәынамӡара шәымаӡам, еилыскаауала, агәынамӡара ыҟазар, аиҳабрагьы ҟалаӡом. Аиҳабацәа дара иақәшаҳаҭымгьы, иара иақәшаҳаҭугьы, шәааидтәаланы ауаажәлар ираҳауа, рызегьы ишраҳауа ишәҳәар, ауаагьы ирбар, ихарҵар, даргьы ирҳәо ҳарзыӡырҩыр, шәа ишәҳәогьы ҳарзыӡырҩыр, ауаажәлар зынӡак ирбо иҟаҳҵар, абарҭ ателевизиа иҳамоу, интернет ахь иҳамоу, рызегьы ҳариашап ҳәа сгәаанагара сымоуп. Уи ҳара, шәара, сара сгәаанагара сҳәар сҭахуп, шәа ишәҳәоит, еибышәҳәоит, аха агьалымҵӡеит шәҳәоит. Шәара еибышәҳәоит, хымԥада. Аха ауаажәларгьы ираҳауа иҟашәҵар сҭахуп. Сгәаанагара усоуп. Исҳәеит акәымкәа. Ауаажәлар ираҳар, аиаша ззымдыруа еилымгаҩуп. Аиаша иаҳар, изеилымкаауа еиликаартә, ауаажәлар ирбартә иҟаҵатәуп. Мамзар, ҳауаажәлар, ани ас иҳәан, ари ас иҳәан, ани арахь дахан, егьи арахь дахан ҳәа, ас ҳазнеиӡом. Аиҳабыра, иара иаҿагылоугьы ааԥхьара раҳҭап, ауаажәларгьы еизганы, абри абыргцәа шәара ишахәҭоу ишәыӡбар, ауаажәлар ишырбо еиӷьхоит ҳәа сауп. Абри апартиақәа, ахеидкылақәа иҟоу рызынтәык зегьы-зегь рциара сырҿы ишьҭоуп, рызынтәык зегьы адырра рысҭеит, сара хаҭала. Абас аизара ду мҩаԥаҳгоит, шәааи шәхалашәырхә ҳәа аҳәара рысҭеит. Имааиз ҟалеит, инеиз рацәахеит, аҵарауаа ыҟан уаҟа, зегьы, ақәҵарагь ҟаҳҵеит. Абыржәы убраҟагьы изаҳаӡбеит, зегьы еиԥшу абри аԥсуа конгресс ашьақәыргылара иахьеиԥш еиҟәшаны ҳауаажәлар иҟамлаӡац, иҟан 19-тәи шәышықәсаан мшын нырцә инагаз, убысҟангьы аҳәоу иақәымшәароуп ҳауаажәлар зыхҟьаз аиҳарак. Аиеи, изхысҳәааз, абри амҩа ҳанылар, аԥхьаҟа ада ԥсыхәа амаӡам. Аҳәоу еиқәшәара аинраалароуп. Акны иҟалароуп ҳауаажәлар. Хымԥада. Акны аҟаҵара азыҳәа, акны аҟаҵара азыҳәа аҳәынҭқарра ахада аԥхьа дгылазароуп, нас ҳарҭ абыргцәа убра ҳаивагылан, убри аус адаҳулароуп. Ҳмилаҭ еснагь аиҳабы, аиҵбы изыӡырҩра жәытәнатә аахыс ирыман, иахьагьы ирымоуп. Сгәы иаанагоит, абыргцәа рхеилак ҳмилаҭ рыԥсы ҭанаҵы, агәаӷь ыҟанаҵы, аԥеиԥш амазаауеит. Иҭабуп иахьа ҳдырраҭара зҽалазырхәыз. Атема акыр аинтерес аман, имҩаԥысит. Сажәа хсыркәшар сҭахуп аԥсуа шәҟәыҩҩы Никәала Ҳашыг иажәақәа рыла. Аԥсуара ныҟәугарц азы уара ухы иагужьроуп. Ухы иагыжьны аԥсуара ианацуҵалак, уи зегьы ирбоит, ираҳауеит, патугьы ақәырҵоит. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, ҳҳәынҭқарраҿы иҟоу ауаажәларратә еиҿкаарақәа русурақәеи рылҵшәақәеи ҩаԥхьа ҳдырраҭарақәа рҿы шәрыхәаԥшлоит. Сара уажәы абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа.